Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Es-salatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Ve ufevvidu emri ilallah, innallahe basirun bil ibad. Amma ba'd. Muhterem musulmanlar, ürmetli dindaşlarım! Bugünki vaazımızda alemlerge rahmet olıp yollanılğan Peyğamberimizniñ ahlâqı aqqında söz yürsetecekmen. Elbette ki, çoq vaazlarda sıq-sıq Peyğamberimizniñ ahlâqı aqqında sözler yürsetile. Bugünge qadar asırlar boyu Peyğamberimiz aqqında ve onıñ yüce ahlâqı aqqında yazılmağan kitaplar, yazılmağan maqaleler, yazılmağan hiç bir şey qalmağandır. Ve söylenmegen hiç bir şey qalmağandır. Çoq söz etilgendir. Amma kene de bizim dinimizni, İslâm dinimizni yahşı ve doğru añlamaq içün Peyğamberimizniñ sünnetine sım-sıqı sarılmaq kerek olğanımıznı kene de bir kere bizler bunı hatırımızdan keçirmek kerekmiz. Çünki dinimizni bizler Peyğamberimizniñ al-ayatından ögrenemiz. Qurandan ögrenemiz, amma Qurannıñ qanun-qaidelerini bizlerge Peyğamber Efendimiz añlatıp, anıqlap bergendir. Peyğamberimizniñ ahlâqı aqqında Alla Taalâ Quranı Kerimde buyura ki, Leqad kâne lekum fî Rasûlillâhi usvetun hasenetun. Sizler içün Allah tarafından yollanılğan Peyğamberde, Allah'ın Rasulında büyük ibretler ve misaller bardır. Güzel bir ahlâq, yani bir misal bardır. Yani bizler Peyğamberimizniñ sünnetine, Peyğamberimizniñ yaqasına, Peyğamberimizniñ balağına sım-sıqı yapışmaq kerekmiz. Çünki Alla Taalâ bizlerge usvetun hasene, eñ güzel bir misal, eñ güzel bir örnek olğanını bizlerge bildire Ve bizge Peyğamberimizge sarılmaq kerek olğanımıznı añlata. Peyğamberimizniñ ahlâqı aqqında Alla Taalâ, baqın, Quran-ı Kerimde Muhammed Peyğamber Efendimizniñ, sallallahu aleyhi ve sellemniñ, ahlâqını nasıl tasvirley? Dey ki, Ve inneke lealâ huluqin azîm. Şübesiz sen ve seniñ ahlâqıñ eñ yücedir. Sen eñ yüce ahlâq üzeresiñ. Elbette ki, Peyğamberimizniñ ahlâqı Quran edi. Quran-ı Kerimde Allah ne buyura? Ve mâ yentiqu anil havâ, in huve illâ vahyu yuhâ. İç bir peyğamber öz-özünden laf etmez din aqqında. Allah da buyura ki, O, eger bir şey aytqan olsa, oña vahiy olunğan şeylerden ayta, añlata, özünden bir laf qoşmay. Yani, Peyğamberimizniñ din aqqında qoyğan qanun, emir ve yasaqları Allah'ın oña yollağan haberlerden ibarettir. Baqıñız, Hazreti Ayşe anamızğa, Peyğamberimizniñ apayına, kelip soradılar bir kün, Ya Ayşe, Peyğamberniñ, Muhammedniñ, ahlâqı, edebi, terbiyesi nasıl edi, dep soradılar. Hazreti Ayşe anamız da aqıllı bir cevap bere. Sualge sualnen cevap bere. Dey ki, sizler Qurannı oqumaysıñızmı? Qurannı oqusañız, Quranda Peyğamberimizniñ nasıl bir insan, nasıl bir şahsiyet. nasıl bir üstün ahlâq saibi bir insan, bir varlıq olğanını añlarsıñız manasında. Onıñ içün bizler Peyğamberimizni tanımaq kerekmiz. Peyğamberimizniñ ketirgen yüce ahlâq qıymetlerini, o degerlerni bilmek ve temelinden ögrenmek ve ömürimizge keçirmek mecburmız, dinimizni doğru añlamaq içün. Baqıñız, Peyğamberimizniñ ahlâqından çoq misaller bermek mümkün. Peyğamberimizniñ birinci apayı Hazreti Ayşe, Hazreti Haticedir, bağışlarsıñız. Ticaret bir apayı edi. Ticaret apayı. Yani bugünki künde, eger bunı aytacaq olsaq, bugünki sözlernen, biznes ledi edi. Peyğamberimizniñ birinci apayı, Hazreti Hatice. Yani alış-veriş yapqan bir apay edi. Peyğamberimizniñ ne qadar dürüst, ne qadar temiz, ahlâqlı, terbiyeli bir insan olğanını ögrengenden soñ, onı işine ala ve ortaq bir iş yapmağa başlay. Ve eñ neticede de Hazreti Peyğamber Efendimiznen evleneler. Yani dürüst olmaq, terbiyeli olmaq, edepli olmaq, yani Allah'ın razılığını qazanmaq, yani bizge farqlı-farqlı yollar da açmaqtadır. Baqıñız, Peyğamber Efendimizniñ bir lağabı bar edi. Şimdi lağap şu manada, yani aslında lağap qoymaq dinimizde yasaqtır. Yani insannı incitecek, canını ağırtacaq bir lağap qoymaq yasaqtır. Amma bilesiñiz, Peyğamberimizniñ de bir lağabı bar edi, Muhammedül Emin. Emin, yani dürüst, yani başqalardan, başqalarnıñ şübhe uyandırmağan bir vasfı, bir tabiatı bar edi Peyğamberimizde. Onıñ içün Muhammedül Emin dep öyle bir lağap taqılğan edi. Ebul Qasım, yani oğlusınıñ adı Qasım edi, yani Qasımnıñ babası dep de aytıla edi Peyğamberge. Peyğamberimiz, bilesiñiz, Ebu Hureyreniñ, işte Ebu Hureyre bir lağaptır. Yani mışıqlarnı pek çoq sevgeni içün Bir sahabe oña Ebu Hureyre degen, yani mışıqlarnıñ babası. Güzel, hoş bir lağap qoymaq güzeldir, amma insannı incitecek, canını ağırtacaq bir lağap taqmaq yasaqtır. İşte Peyğamberimizniñ Muhammedül Emin Lağabı, bizler epimiz bilemiz, müşrikler, musulman olmağanlar, musulman olmağandan daa öte, din duşmanı olğan insanlar, yani müşrikler Peyğamberimizge emanetlerini taşlap kite ediler. Öz şeyini Peyğamberimizge taşlap kite ediler. Bundan zarar kelmez. Bu adam ömürde, ömürinde iç bir vaqıt yalan söylemedi. Yani, emin olıp bıraqa ediler, taşlay ediler öz emanetlerini ve raatlıqnen kite ediler. İşte, Allahu Taalânıñ Quran-ı Kerimde buyurğanı kibi, Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil-âlemîn. Biz seni alemlerge rahmet olıp yolladıq, dep buyura. Alemge degil, diqqatıñızı çekmek isteyim, alemge rahmet degil, alemlerge. Yani bilesiñiz, 18 bin alem bardır, 18 bin alemin Mustafası, dep ilâhiler de yazılğandır bu mevzuda. Yani, insan alemi, cinler alemi, deñizin tübündeki biñlerce alem, Köklerdeki alem, ayvanlar alemi ve biñlerce-biñlerce alemler ve insanlıqnıñ daha keşif etmegen ve keşif etemegen alemler bar. İşte Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bütün bu alemlerge bir rahmet, bir milost olıp yollanılğan bir şahsiyet. edi. Ve Peyğamberimizniñ işte Emin, Muhammedül-Emin sıfatınen bağlı bir keresinde Peyğamberimiz, acılıqqa barğanlar daa yahşı bilir, Safa ve Merve tepeleri bar. Olarıñ eki tepe, öyle küçük dağ kibi, olarnıñ arasında say yapıla, say ibadeti. Safa tepesine çıqtı Peyğamberimiz ve dedi ki, Ey insanlar! Mına bu dağnıñ artında duşmanıñ olğanını men sizge aytsam, inanırsıñızmı? dep sorağan. İnsanlar da, Elbette, inanırmız. Çünki sen bugünge qadar hiç yalan söylemediñ ki. İnanırmız, dediler. Baqıñ, İnsanlar Peyğamberimizniñ ketirgen dinine bazıları inanmağanları taqdirde, onıñ aytqan sözüne, yani dünyalıq işlerinde oña inana ediler. İnanırmız, dediler, ya, çünki sen bugünge qadar iç yalan aytmadıñ. İşte, Peyğamberimizniñ bu yüce ahlâq ve ketirgen degerleri aslında bizim içün bir şeyler ifade etmesi kerek. Yani, siziñ içün büyük bir örnektir, güzel bir örnektir, Alla Teala dey ya Quranda. Biz o, onıñ şahsiyetinden ibretlenmek kerekmiz. Bizler özümizge işte o degerlerni alıp, olarnı ömürge keçirmek kerekmiz. Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kendisiniñ aytqan sözünde şu şekilde buyura, İnnemâ bu'iztu liutemmime mekârimel ahlâq. Şübesiz, men güzel ahlâqnı tamamlamaq içün keldim, yollanıldım. Yani güzel ahlâq, terbiye, Allahu Teala Peyğamberimizni Quran ahlâqınen terbiye etti ve güzel, bizge, bütün alemlerge misal teşkil etecek bir insan yaptı. İşte, eger de eger bizler büle Qurannıñ terbiyesinen eger terbiyelensek, Qurannıñ bizlerge ketirgen degerlerinen, qıymetlerinen eger onı biz özümizge, öz ayatımızğa alsaq, demek ki, güzel şahsiyet, bütün insanlıq güzel olur. Bütün insanlıq emniyet içinde olur, raat yaşar, bir-birini sever, bir-birine yardım eter. Yani, bizler işte Bocalaymız, ya, sanki mına qaranlıq tünelde yürgen dayın. Hiç böyle yarıqsız bir yerde yürgen dayın, de yıqılamız, de turamız, qayda ketkenimizi bazı vaqıt bilmeymiz. İşte, Muhammed Peyğamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, bu tünelniñ soñunda yanğan yarıq dayın. Yani, Alla Teala Peyğamberimizniñ vasıtasınen insanlıqnı zalımlıq içinden, caillik ve cehaletniñ içinden nurğa ve aydınlıqqa çıqarğandır. Peyğamber Efendimizniñ qorantasına nisbeten köstergen ilgisi, köstergen, yani ayırğan vaqıtları. Meselâ, Peyğamberimiz öz apayınnen yarış yapqandır. Hazreti Ayşenen çapma yarışı, kim daa evvel kelir dep, yarışqandır Peyğamber Efendimiz Hazreti Ayşenen. Em de eki kere. Bir kere apayına yenilgendir, azçıq ruhlandırmaq içün apayını. Amma kelecek sefer de yeñgendir, elbet. Yani, Peyğamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, balalarnı qucağına alıp ohşay edi. Çünki bir hadisinde dey ki, balalarnıñ qoqusı cennet qoqusıdır. Bala bir melektir. Peyğamberimizniñ çoq-çoq böyle örnekleri bardır. Bir sahabe añlata, dey ki, Peyğamberimizniñ namaz qılğanını kördim, dey. Hazreti Hasan Üsein kelip, Peyğamberimizniñ sırtına mindiler. Peyğamberimiz sırtını kaçelya dayın qullanıp, şey, sallanmaq içün mindiler Peyğamberimizniñ sırtına. Peyğamberimiz de. O balalarnıñ şevqini, o balalarnıñ keyfini bozmamaq içün secdesini uzattı. Ya bu balalar keyflense, zevqlensin, küçük baladır dep, zevqini bozmamaq içün secdesini bile, namaz qılğan vaziyette secdesini uzattı. Elbette ki, kene de Peyğamberimizniñ aytqan sözünde, Siziñ eñ hayırlıñız, güzel ahlâq saibi olıp, qorantalarıñızğa eñ yahşı davranğanıñızdır, dep buyura Peyğamberimiz. Yani, Peyğamberimizniñ başqa insanlarğa nisbeten davranışları, aytqan sözleri, munasebetleri. Meselâ, Peyğamberimizniñ bir yahudiy, bir çufut qomşusı bar edi. Peyğamberimiz onıñ ziyaretine barğandır. Ya illâ İslâmdır, menim ketirgen dinim doğrudır, siziñ ketirgen, bilgeniñiz yañlıştır demedi Peyğamberimiz. Yahudiy, musulman olmağan bir adamnıñ evine barıp, al-hatır sorağandır. Qomşulıq aqqıdır. Peyğamberimiz başqa bir hadisinde dey ki, qomşusı aç yatqan ve qarını aç, qarını toq olıp yatqan ve qomşusı aç olğanını bilgen insan bizden degildir degen. Yani menim qomşum açlıq çeke, aç yata, aç tura, men de öz qursağımı toydurıp yatam evde. Bunı bilip turıp bir insan, yani Allahnıñ razılığına qavuşamaz. Peyğamberimiz dey ki, bu bizden degildir bu insan. Qomşulıq aqqı, Peyğamberimizniñ ahlâqından. Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem alemlerge rahmet olıp yollanılğanı ayttıq. Alemlerge. Bir sefer esnasında bir ashabınen, sahabelerinen bir savaşqa kitkende, Yolun kenarında balalaycaq bir köpekni kördi Peyğamberimiz. Saqın oña bir zarar kelmesin dep, bir asker qoydı, nöbet tutsun dep, o ayvanğa, Allah'ın bir yarattığı bir varlıq, saqın oña bir ziyan, zarar kelmesin dep, asker qoydı. İşte Peyğamberimizin yüce ahlâqını bu misallerden bizler tekrardan ve ğayrıdan köremiz ve ögrenemiz. Kene de Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd bin Harise degen bir sahabenen İslâmğa davet etmek içün Taif, Mekkeden az uzaqlıqta bulunğan bir şeerge kiteler, öyle bir yerge, Taif yolculığı. Baralar İslâmnı añlatmaq içün, amma bu sırada o yerdeki insanlar Peyğamberimizni ve o sahabeni, Zeyd bin Hariseni, taş boranğa tutalar, taşlaylar. Peyğamberimiz o sahabenen beraber qanlar, qan revan içinde qaçmağa, ondan ayırılmağa mecbur qalalar. Zeyd bin Harise aman Peyğamberge bir zarar kelmesin dep de, özüni Peyğamberniñ ögüne qoyıp, onı qorçalamaq içün oğraşa, amma her taraftan taş kelgeni içün qanlar içinde qaçalar. Ve bir dağın etegine kelip oturalar. Cebrail aleyhisselâm kelip, dey ki Peyğamberimizge, Eger isteseñ, mına bu qavim eki dağın arasında buluna. Eki taşıñ arasında. İsteseñ, men o dağnı olarnıñ üstüne devireyim, olarnı elâq eteyim, dey. Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem alemlerge rahmet olıp yollanılğan bir peyğamber ya, dey ki, Saqın, Öyle bir şey olmaz. Belki, olardan veya olarıñ neslinden, kelecek nesillerinden birisi dinge ıntılır, yani iman eter ve musulman olur, dep, Cebrail aleyhisselamğa izin vermedi. Yoq, yapma, dedi. Peyğamberimizniñ ümmetini ve kelecegini nasıl ve ne qadar tüşüngenini bizlerge bu misaller aqlımızğa qoymaqtadır. Peyğamber Efendimizniñ Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemniñ sabırı, sabırı, men bellesem, bütün dünyanıñ içinde yaşağan insanlarnıñ sabrına bedeldir. Peyğamberimiz bir peyğamber olıp keldi, Allah'ın dini budur, tevhid dini budur, tek bir ilâh inancı, Allah inancı budur, men Allah'ın peyğamberiyim, dedi. Ve ibadetini yapqanda müşriklerden kelip onıñ başına deve içeklerini tökken ediler. Peyğamberimiz bütün bu qıyınlıqlarğa sabır köstergendir. Peyğamberimiz, işte, ambargo deymiz, sanktsiya, bugünki sözlernen sanktsiya uyğulandı Peyğamberimizin ve onıñ etrafındaki olğan insanlarğa. Bularnen ne alış-veriş yapılacaq, ne laf etilecek, hiç bir şekilde olarnen bir munasebette bulunılmaycaqtır. Sanktsiya uyğuladılar. Peyğamberimiz buña sabır etti. Bütün bu yapılğan şeylerge. Peyğamberimizniñ yürgen yoluna tikenler, Ebu Lehebniñ, Quranda Tebbet suresinde keçken, Ebu Lehebniñ apayı tikenler serpiştire edi, Peyğamberimiz keçkende ayağına batsın da, o tikenler acısın dep. Peyğamberimiz buña sabır etkendir. Er ne qadar bizler bugün bazı, elbette, laflar işitemiz, sabır eşekke yaqışır, yaraşır degen laflar da çıqtı. Amma sabır kerçek müminlerge, kerçek iman etkenlerge yaraşqan bir hususiyet, bir vasıftır. Alla Teala Quranda da bunı buyura, İnnallâhe ma'as-sabirin, Alla sabır etkenlernen beraberdir. Bunıñ içün bizler Peyğamberimizniñ bu yüce qıymetlerini, yüce ahlâqını ögrenmek ve ömrümizge uyğulamaq mecburmız. Peyğamberimizniñ, elbette ki, davet usulı, davet usulı yımşaq söznen, kimseni zorlamaycaq şekilde Peyğamberimiz öz vazifesini yapıp tamamlağandır. Çünki dinde mecburiyet, zorluq yoqtır. Allah Teala bunı Quran-ı Kerimde bizge añlata. Lâ ikraha fid-din. Güzel, yımşaq söznen, küler yüznen bizler davetimizni yapmaq kerekmiz. Peyğamberimizin, Peyğamberimizi bir misal olaraq alğandan soñ. Peyğamberimizin adaletinden bir-eki söz añlatmaq isteyim. Eki qabile. Hacerül-Esved taşını, Kâbeniñ bir köşesinde cennetten ingen bir taş bar, o taşnı Kâbeniñ köşesine yerleştirmek içün eki dane qabile, plemya, bir arasında añlaşamaylar. Yoq, biz yerleştirecekmiz, yoq, bu şerefke biz nailmiz, yoq, biz etecekmiz. Ve dediler ki, şu qapıdan kim birinci kirse, o bizge aytsın ne yapacağımıznı. O sırada da o qapıdan Peyğamber Efendimiz kire, zaten Muhammedül Emindir, dürüst bir insandır, yalan söylemegen bir insandır, sözü diñlengen bir insandır. Ve Peyğamberimiz o az qaldı qavğa qavğa etecek eki dane qabileni birleştirdi. Dedi ki, alıñız balaban bir bez parçası, bir çarşaf alıñız, o taşnı onda qoyuñız, Ve er kes bir ucundan tutsın ve barıp onı o Kâbeniñ köşesine barıp yerleştiriñiz ep beraber. Peyğamberimizin insanlarnı birleştirgen sıfatı, yani bizlerge bu misalnen kösterile. İnsanlar bir-birlerini sevmegence, kerçek manada iman etmezler, dep buyura Peyğamberimiz. Biz bir-birimizni az sevemiz, sayğılı musulmanlar. Biz bir-birimizni künneymiz. Bizler bir-birimizni pahıllaymız. Böyle şey olmaz, böyle şey dinde yoqtır. Sayğılı musulmanlar, Peyğamberimizniñ ahlâqından bir şey daa bar. Bir vaazımda bunı sizge aytqan edim, amma başqa mevzunen bağlı edi er alda. Bir keresinde Peyğamberimiz saabilernen alqa şeklinde oturalar. Bir yerde subetleşeler. Saabilerniñ içinden er alda birisi yellengen. Yellengen. Peyğamberimiz o yerde oturğan sahabilerine, yani kim bunı yaptı demek yerine, vay utanmaz seniñ, nedir seniñ yapqanlarıñ dep, kim bunı yaptı demek yerine, er kesge barıp, varıñız abdestiñizi tazeleñiz degen. Deve etini aşağanlar, bundan evel de bir aş aşağan ekenler, varsınlar abdestini tazelesinler dep buyurdı. Yani Peyğamberimiz insanlarnı aşağalamaq, insanlarnı rencide etmek, toplumnıñ, insanlarnıñ içinde aqaret etmek kibi şeylerden uzaq edi. Ve Peyğamberimizniñ ne qadar yüce bir ahlâqqa saip olğanını bizler köremiz işte bu misallerden. Aman o insannıñ göñlüni qırarım da, Ve o insan dinden suvur. Onıñ qasevetini çeke edi Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Az laf etmek, bizim ahlâqımıznı teşkil etken, ahlâq qıymetlerini teşkil etken bizim tilimiz ve Peyğamberimizniñ bir hadisinde aytıla ki, Kim maña dey, eki çene ve eki ayağı arasındaki şeyni eger söz verse, kefil olsa, men onıñ içün cennet içün kefil olurım. Men o insan içün cennetniñ qazanması içün kefil olurım. Eñ çoq fitnege, aramğa, ahlâqsızlıqqa sebep olğan şeyler iki çenemizniñ arasında olğan bizim tilimiz ve eki ayağımıznıñ arasında olğanımız. Bular, bunlar, bunlar Peyğamberimizniñ ağzından çıqqan sözler. Cennetni Peyğamberimiz vade ete, söz bere. Men kefil olurım, dey o insan içün. Yeter ki, maña garantiyasını beriñiz. İşte öşek, işte adamnıñ alını araştırmaq, artından laf etmek, bir talay terbiyesizlik, ahlâqsızlıqlar, qadın, erkek arasındaki ahlâqsızlıqlarnı yapmaq, bular insannı ceennemge alıp varır, azapqa alıp varır. Amma Peyğamberimiz bizni, elbette, yahşılıqqa, doğrulıqqa davet etken bir peyğamber. Sayğılı musulmanlar! Müim olğan, müim olğan, Peyğamberimizniñ bizge ketirgen bu qıymetlerni, bu qıymetlerniñ manasını añlamaq, manasını, yani dinimizni qalıp olıp yaşamamaq kerek. Meselâ, dinimizde denile ki, namaz qılıñız. Oraza tutuñız, zekât beriñiz. Bular bir qalıptır, bir emirdir Allah tarafından. Amma bu emirler veya yasaqlar, meselâ, domuz etini aşamañız, içki içmeñiz degen emirler içinde neni taşıy? İçinde neni taşıy? Nasıl bir mana bar? Namaz fuhuştan, Tenhâ anil fahşâi vel münker, Yaramaylıqlardan ve fuhuştan alıp qoyar, dey Allah Quranda. Meselâ, oraza tutuñız, dey Peyğamberimiz, sıhhat buluñız, yani sağlıqlı oluñız. İşte, aytılğan Quran-ı Kerimde veya Peyğamberimizniñ sünnetinde aytılğan şeylerniñ özegine baqmaq kerek. Bizim bugünki vaziyetimiz, işte bugünki nesil, yigirmi birinci asırdaki nesil, yaşlarımız, gençlerimiz, buña çoq daa, daha da çoq diqqat etmek kerekler. Daa da çoq diqqat etmek kerekler. Muhterem musulmanlar, eki cümlenen sözümi yekünlemek isteyim. Elbette, Peyğamberimizniñ yüce ahlâqı aqqında bugün söz ettik. Peyğamberimiz şu durumda böyle yapqandır, bu durumda böyle yapqandır dedik. Amma evvelâ öz nefsime bunı aytam, ondan soñra da sizlernen paylaşam. Çünki yañılmağan tek Allahtır. Bizler insanmız, zayıf yaratılğan bir varlıqlar olğanımız içün, yañılmaq, hata etmek bizge mahsus olğan sıfatlardır. Elbette ki, ideal olğannı bizler her daim körmek kerekmiz. İdealımız da bizim Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Alla Taalâ da cümlemizge ğayret etken, Peyğamberimizniñ ahlâqınen ahlâqlanmağa ğayret etken qullarından eylesin. Çünki o qıymetlerni ömürge keçirmege ve ya keçirgen ve keçirmegen insannıñ arasındaki bir farq bar. Bu eki insannıñ arasında bir dane farq bar. Bu da, birisi onı, yani Allah'ın dinini yaşamaq içün, Peyğamberimizniñ al-ayatını özüne örnek alıp yaşamaq içün ğayret ete, eñ azından elinden kelgenini yapa, amma onıñ qarşısındaki insan o ğayretni bile yapmay. Tek bir farq bar, çünki epimiz insanmız, epimizniñ aqlımız bar, şükür Allahqa, eki qulağımız, diñlemek, ögrenmek, bilmek içün, ayağımız, elimiz bar. İşte bir farq bar ki, o da ğayret. Çin yürekten Allah yolunda kösterilgen ğayret bizni bir-birimizden farq ete. İşte, Alla Taalâ cümlemizge, kene de aytayım, Peyğamberimizniñ ahlâqınen ahlâqlanğan ve kelecek nesillerimizge de bu güzel, yüce ahlâqnı aşlağan toplumlardan ve qullarından eylesin, inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.